Oke bro, balik lagi di channel kami. Oke, kali ini kita mau unboxing knalpot grand ini ya. Nah, ini kemarin beli di Tokopedia online. Nih guys, seperti ini. Oke bro, penampakannya seperti ini bro. Ini knalpot grand ini. Oke, langsung saja kita unboxing guys. Unboxing. Merek federal ini bro, bukan ori ya, tapi ya udah bagus sih. Ini bro, federal. Kita buka ya. Lumayan bagus lah ini udah, termasuknya udah bagus ya. Kalau ori lebih tebel sama lebih mengkilat, nggak apa-apa. Pasang guys di Honda Grand 97. Ini lagi proses pemasangan lampu ya. Ini kita bikin cakram. Kita pasang guys. Oke bro, udah terpasang. Oke, kita coba tes sound.
Yuk.